Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Ciledug ngaturang sembah bakti puja wali kaping 62 Pura Agung Dharma Sidhi Ciledug nemonin rahina Buda Kliwon Ugu. Sajeroning pamargin puja wali inucap kaaptiang umat setata kaicén karahayuan, tur maning kasukertan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Panyatusan umat Hindu Ciledug ngaturang sembah bakti puja wali kaping 62 ring Pura Agung Dharma Sidhi Ciledug nemonin rahina Buda Kliwon Ugu. Édan nyanggra puja wali sampun kamargiang sakadi matur majeng Ida Pandita, ngamargiang nuésan karya, nektegang karya, ngayah, dharma tula, bakti sosial saha santi puja. Manggala prawartaka puja wali kaping 62 Pura Agung Dharma Sidhi Ciledug, I Gedé Agus Sucipto maosang, malarapan puja wali Pura Dharma Sidhi Ciledug puniki, kaaptiang umat Hinduné sida setata kaicén karahayuan, tur maning kasukertan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Rangkaian puja wali kali ini di Pura Agung Dharma Sidhi itu puja wali yang ke-62. Jatuh di hari Buda Kliwon Ugu, tepatnya hari ini. Hari ini. Rabu, 4 Maret 2026. Nah, seperti puja wali-puja wali sebelumnya, tentunya rangkaian kegiatan puja wali ini untuk karya-karyanya diawali dengan langsung karya, ya. Itu di tanggal 16 Februari sudah kita lakukan. Kemudian juga ada Nur Tirta. Jadi Nur Tirta kita ke pura-pura di wilayah Banten. Dan ditambah empat pura di Jakarta. Ada kegiatan Dharma Tula juga nggak, Pak? Ya, kemudian juga untuk kegiatan, apa namanya, terkait dengan di luar rangkaian upacara, kita melakukan kegiatan Dharma Tula yang sebagai narasumbernya kebetulan Ida Banjar Ciledug. Itu mendapat kerahayuan, ya, mendapat kerahayuan, mendapat keselamatan. Kemudian tentunya di antara warga makin guyup, makin, apa namanya, makin guyup, makin akrab. Kemudian secara, apa namanya, secara keagamanya lebih meningkat. Tentunya itu harapan-harapan. Lianan punika, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Ciledug I Made Sumartana miwah Ketua PHDI Kota Tangerang, I Gusti Made Arta maosang, sajeroning pamargin puja wali puniki kaaptiang mangda umat Hinduné sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur sida nincapang rasa manyama braya pantaraning umat Hindu. Dengan puja wali Pura Agung Dharma Sidhi yang ke-62 pada hari ini, ini adalah momentum untuk kita meningkatkan srada dan bakti umat. Melalui puja wali ini kita harapkan semua umat bergerak meningkatkan srada dan bakti. Itu yang terpenting. Selanjutnya terkait dengan perayaan Nyepi, sudah kita awali bersama-sama mendukung program daripada PHD Pusat melaksanakan Boga Sewanam kemarin. Kemarin. Ampun ya? Oke, sampun. Itu bagian juga dari yadnya, itu manusia yadnya. Pada semeton sareng sami, dan Provinsi tarian topeng, kita sangat guyup untuk topeng melaksanakan yadnya. Tentunya topeng mulai babadannya urusan dari awal. Kita untuk sidakaryanya itu nanti setelah Nah, hari ini merupakan Rejang Dewa selesai. Hari H-nya. Ini khusus untuk tari topeng sidakaryanya yang kemarin nedunang Ida Betara, masuk ke utama menara. Ida Pranda Made. Setelah Rejang Dewa selesai. Hari ini puncaknya dipuput oleh Ida Resi Agung meliling pinatih. Usan nika. Harapannya dengan kegiatan untuk puja wali niki? Harapannya kita akan selalu, apa, Dalam Rejang Dewa ini akan dipersembahkan oleh anak pakraman di bawah asuhan oleh Bapak Wayan Purnama. Bisa, apa, setelah persembahyangan, memelihara, sebelum persembahyangan bersama, dan kami pulang lagi, ya, mereka tentunya akan berbahagia. Setelah percaruan selesai, untuk kenyamanan daripada Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.